eisiau degfyd i cadw cho. Ti isio ma hwnna sy 16? Fi wedi prif swyddog Concern Gwynedd y Môn. Mi oedden ni newid yn enw yn o fuan i Cymru Gwynedd y Môn. Ac mae'n prif swyddfa ni wedi lleoli yng Nghaernarfon, ond ydyn ni'n gweithio ar draws Ynys Môn a Gwynedd. Ydyn ni'n cynnig gwahanol wasanaethau ar gyfer pobl hŷn, yn cynnwys gofal dydd, gofal cartra, cefnogi pobl i fynd i siopa sydd yn cadw pobl yn annibynnol yn eu cartrefi. I'm ready to go out shopping now to get food, and I really don't know how I could ever have managed without her. And two of my children live in Yorkshire, and my other daughter lives in Beaumaris, but is away. So it's very nice for them to know that I'm being looked after. I really think the whole service is wonderful, and especially in the cold weather, when it was freezing, they still came, and you do feel safe, and I admire the whole service. It's wonderful. Well, it's certainly a wonderful service. It enables people to stay in their own home, which is crucial, I think. I'd recommend it to anybody. So I'm really looking forward to going to shopping. I look forward to it every week. And after we shop, we go and have a cup of tea or a cup of coffee, and my day is made. And so thank you, Beverly, for all you do for me. That's all right. This scheme is one of the schemes that Concern offers. Anybody that would like to have this shopping scheme, I think it would really benefit them, don't you, Dilys? Oh, yes, undoubtedly. Yeah. We have become friends, haven't we? You know, not only carer and client, but we become friends. So I think it's a wonderful scheme for anybody who would like to have it. Da ni hefyd yn rhedeg clipiau cinio. Mae hwn yn y gyfle i bobl nid unig i gael cinio blasus tri chwrs, ond hefyd y cyfle i gymdeithasu. So maen nhw'n cael 3 cwrs, a maen nhw'n cael eu pwdin, a te, coffi, a mae'r rhan fwyaf. Chi'n na rein dod yma, dyn nhw'n ond yn gweld ei gilydd a ddim merchar, di Gwenar. Ca sgwrs yma yma. Rhai yn dŵad efo coesiolwyn, mae un dod efo beic. So, mae'n deitha chi'n dweud meddwl weithiau. Bod nhw well na fi, pan maen nhw'n dod i mewn yma. Ond hai fi ddeud, mae o'n yn blesar gwneud beth iddyn nhw. Dwi'n defnyddio'r gwasanaeth ma'n rheolau, ond bod ni'n cael amrywiaeth, da ni'n cael cig moch, da ni'n cael cig heidio, o bob dim. Yn handi iawn i bobl unig yn dydi, a glaw bod nhw'n cael maes, bobl sydd ddim yn gwneud bwyd. Dwi'n fwynhau o'r ofnadwy, lly. Ca ryw jat, ca ryw laff, a dwi wedi fwynhau o, mae'r bwyd yn unigedig yma. Mae'n bwyd am y pris a bob beth da ni gael. Dwi jes yn 96. Dwi'n dod yma pen ddechreuodd y cinio yma. Hyd ydych chi'n cael gweld pobl dod allan o'r tŷ a gymdeithasu efo pobl te. Ac yn cael bwyd da. Beth i edrych ymlaen at efo. Yma 2 waith ar wsnos. Dwi'n bod yn ffotosionc yn eich dod yma. Dwi wedi mynd i fethu symud i'w lafar iawn. A felly, dwi'n dibynnu ar bobl eraill i fod a fi yma. Mae bwyd bendigedig yma. O, mae Carol, mae ymni yma. A fydda ddim drofio digon ar y gema. Mae nhw'n ffein ofnadwy. I helpu ni godi arian hefyd, mae gennym ni siop Helysen sydd yma yng Nghaernarfon ac un arall yn Mlaenau Ffestiniog. Mae'r siopa yma yn cael ei rhedeg gan wirfoddolwyr ac heb eu cefnogaeth nhw, fysa ni ddim yn gallu rhoi gwasanaethau ydyn ni'n cynnig ar hyn o bryd. Da ni hefyd yn masnachu, hynny ydy, da ni'n cynnig yswiriant i bobl hŷn, yswiriant ar gyfer y tŷ, ceir, gwyliau ac yn y blaen. Ar hyn o bryd, da ni'n cyflogi dros 75 o bobl, rhai yn rhan amser ac eraill yn llawn amser. Ac i cefnogi nhw, mae gennym ni o gwmpas 200 o wirfoddolwyr hefyd. Da ni hefyd wrth gwrs yn gweithio mewn partneriaeth agos ar rhai o'r asiantaethau eraill hefyd, megis cynnal gofalwyr, gwasanaethau cymdeithasol,
y CAB ac eraill. Ac dwi'n meddwl bod y bartneriaeth yna yn dwy'n ffrwyth oherwydd da ni yn gallu rhwydweithio efo'n gilydd, ond y peth pwysica dwi'n meddwl bob un o'r gwasanaethau da ni'n trio roi ydy bod ni'n trio cefnogi pobl i aros yn annibynnol yn eu cartrefi